pa ui taimi ima Tomo fai pe ama pa ua tu ile anga sala Va afe tai watalia o au E wini o ule anga Ole toto na malingi mai le sa tau rola ua li Falango lango ya Yesu Taimile ama mataimi malu E ama fati ama vai vai Ole atua e pa imai Ave uma ave na Awana te ave ina Fae e atu ya te ia O pole ngole o langa Taimi malu E ama fati ama vai vai Ole atua e pa imai Ave uma ave na Awana te ave ina Fae e atu ya te ia O pole ngole o langa Falango lango ya Yesu Taimi malu E ama fati ama vai vai Ole atua e pa imai Ave uma ave na Awana te ave ina Fae e atu ya te ia O pole ngole o langa Fae e atu ya te ia O pole ngole o Tango feel
Ma
One step forward. Okay. Good morning. Malo soifua tato au matutua le nei tai au. Sapati matango fia le atua. Ia, o mātou, ua whaatonu mātou tāle se fulu, a mata loa pesenga. Ia, o mātou vai atu le taimi, ia wa tātonu ale se fulu. A loo whai mai, ia, last prayers, nai toi ina ma whai whi au itua. Ia, la alu le tātou pesenga ma vi inga le nei tai au. O te vai atu oka se au le lei, ma le mātango fie, ma le la le lei tātou au fia le nei tai au. You look so beautiful, and it's so different seeing just the old people. And I shouldn't say old because anybody here over 100? Le ai, lono winga. E la iti tātou I le nei tai au, ai lunga atu I le tausanga lea na whaatonu mai na o tau e whaatanga le nei tai au. Ia vi ia le atua. So because there's nobody over 100, o le a o talo sanga atu. Ua whaisina leva o nisi o loo alala mai lalo mai le awhale iwa nei tai au. Lono winga o le tato pese mua e mana o mia ina e tūlai mai pe a whai e te. Ma whai one e tūlai mai. Ma a matalia tato pesenga I le vi inga mua lea. A whai o e whaatali mo le alii. Lono winga te tau ona e tā tūlai mai o na ma tātou pepese ma vi ia le atua I le nei vi inga mua a whai e te fia whai foi au apa au a peo a angelu ia tātou whai whātasi tanga. O e whātali mo le ali I e whaola ina I lato e whaololo pe o ae to e tau whetuli e le vai sa vavali saunga le mu la vea I mai lato o e wha moe I le ali I e whaola ina I lato e whaalo Tua I le ali I e whaola ina I lato e whaaloalo apa au pe o ae to e tau whetuli e le vai sa vavali saunga le mu la vea I mai lato. Tai lava alala mai lalo fa mole matango fie tele vai atu I le whai mai o tanga tātou au fia nei tai au. And it looks like oka se to a tele po o tātou uma tau te fia iai le nā taimi e ao e lawe a iai uma tātou I le langi ua saunia le atua tātou pese so ai. O le inu I le vaipuna o le ola te tau ona tātou whaia le vaenga I aso taitasi. Ua o matela ina I le nei nu le ai se mea o te mali e ai beta I o le sataro o ke riso ua o mawai le vai o le ola
Tagata angasala fo ile aso ile Failau tele maloloto Uofo mai lo fa'ala ia inu fua O e fia inu ai e malilie Inu le vai puna o le ola Ua o fia fia ai Ua o malia ai Inu le vai puna o le ola E matango fielo na tafe mai E matango fielo na tafe mai. Amen. Beautiful. Yeah, ole pese soai. We've got Ili Lepu, we know, and I can see the angels up on the window there. Oka ole talalea, ole tatou ekalesia. We know that Jesus is coming, and he's coming soon. We can see it in the signs that we see today. So let's sing this new song, this next song. Ili Lepu, ia leo teleia. Ili elepu ia leo teleia E toia fio mai Jesu Ia oli oli o toa tase E toia fio mai Jesu E afio mai E afio mai Toia fio mai Jesu E afio mai E afio mai E toia fio mai Jesu Tala yenu atoa atunu E toia fio mai Jesu Matangi vivi italai E toia fio mai Jesu E afio mai E afio mai E toia fio mai Jesu E afio mai E afio mai E toia fio mai Jesu Ua itanu o lea wailo ai E toia fio mai Jesu Ua tau fituli la toua popole E toia fio mai Jesu E afio mai, e afio mai, e toia fio mai Jesu. E afio mai, e afio mai, e toia fio mai Jesu. Ia maole pese muli whao mai tato pese ngal nei tai au. Ua ia te i tātou le nei wha moe moe. Wa ia te tātou le nei wha moe moe. I le afio mai o Jesu. Waia te tātou le nei whatua tua I ana folanga Ua o mai le taimi E ala mai o
Tai te le lava mo tau si ufafonga matango fie e vi ia i lea tua le nei Sapati. Manuia le Sapati. Happy Sabbath. Liliu le tangata na yo autafa e smile iai. Ia ona e whaasanga sao mai lea I luma ma e smile mai. Vi ia le atua. O la le whaisalamo na o fia ina ua lātou whai mai a te au, tātou te o I le whale o Iova. Manatu o lea ua ta oto le ata o tau le lei, ina ua suluia maunga tula ai la foia ata o le lanu lau ava, I awa e maunga I ave o le la o le tai au fou, amene. O le ola fou, o le moe fou, ma le aso fou ua foai mai e le atua, I lo o tau soifua ma le ola. I le mai tau atu ma le vaavai atu I lunga nei, ua mamalu mai le sao whainga I le malu nei, a wā o lea e whaalepa whaavaatiu ia auloloa lau ao sina, ma toi utaia o le Ekalesia. O e whaamatua I ai le tuu, o le tō whātatala ma le whaautanga mamau, e sa ili I ai le manuia o le ngāluenga le atua. O na talitonu lea o le whaamoemoe, le aupele I le tai au nei. E le tau sufia, pe tau whaao leo le ina, tō enga o le malama se ia lafo I le tau lau mea. Le ango ngā luenga mamana ia o le alofa tū noa o le siri ese. E sulu I ai le soifua ma le ola tautua o na tangata. A lea ua tō whai lango tā ai le wha moe. Ua leva o na la vasi. Sa mate lima pe tua mania. A lea ua tango I ula, tepa I ula. Ua mua o, tini o. Le whaiva tā palenga, ai la ua maua, e iai le aso e whaasino, ia te outou o mātutua, o le tātou Ekalesia. Le Falefa e a mata mai lava, I Palmerston North, Hutt Valley, Kosena, ma le Ekalesia I Wellington e Samoa I poirua nei. Mai vi ia I la ma whaafetaia le alofa o le atua, I lana pule whaasosoa, I le soifua malo tātou wola. E leitioa asa afi le whaisalamo mai ia whapea mai, o te vivi atu ia te oe Iehova malo uloto atoa, o te tau atu foi, I au wavenga uma. O le fesili pe mafua I sea. A lewa tātou fesila whai lona anga lelei. E ui lava ina lutia I puava le tātou whainga malanga. Ina ua afe moe le whainga malanga anisi o le au mātutua. Ai whaafetai tātou te mapu I whangalele, I le alofa ma le anga lelei o le atua siri ese. E avea ei lo leo whaatau waa. E whai masui o le sunga I le ali I whai fe au, Pasta Josefa Tesese. Le mamalu o le vasenga o taitai mai a tātou Ekalesia e whā, ma o lātou fesosoani. Le tapua inga mau o tangata Ekalesia, o loo mai moa mai I lunga upenga ta whailangi, ma tapua I mai I le nei Sapati, ma tau te ofo lofa atu ai, ma whaata lofa atu, ta lofa lava. O le nei Sapati ua whaapitoa, ma ua ae ai se tō wha o se manatu fo'i taitai. Ina ia o tātou o mai whatasi,
e momoli la palapa o malo i le atua, ono lo o tō soifua tului, lo o tō soifua tautua, ma lo o tō soifua au auna i le atua. E le whaangaloina i le tai au nei, ia le whaafeloa inga ma le whaatalofa, i nai o tātou Ekalesia, o lo tāpua i mai ma o ta malawa, ma tau te ofalofa atu, ma whaatalofa atu. E ui lava tātou te leo mafuta i totonu o le malu i Wellington e Samoa. Ona o tū la fono ma iainga o le whaamai o le COVID-19 maleiva. Ai ai le manatu o tau loto atoa o loo i nei le tātou mafutanga. A vea foi leo le mamalu o le nei au fia e whaatalofa whaapitoa ai i le au na le atua. O le avea mo tātou tofi filifilia. E au maia se fe au whaapitoa. Ina ia whaapena ona lata atuai o tātou whaamoemoe mo tātou loto i le atua. Au tātou iai nei taimi whaingatā. Whaatalofa atu le sunga ia pasta Josefa Tesese, ma le faletua, ia tau ina iai le anga le lei o le atua. Au tātou sa uni ai, e tātou te tāpua i atu ia te ia i le nei tai au. Whaatalofa atu i le mamalu o Samoa, o loo mai moa sila mai, i le tāpua inga i le nei tai au i lungo le ea, mātou te talia ma le anganga whaafitai i tātou uma. Vi inga o le atua, ua saunia e le Ekalesia a Hutt Valley. Tātou whamaulalo luma o le atua, e ala le te talo. O mātou tamai o le langi. O mātou waaia le suru matango fia o le lai le nei Sapati. Failauga ia le atua o le matango fia o lau fio.
Wawa e sila mai le langi le atua le nei wha moe moe. E leo se wha moe moe sa wha fua veta le atua. Ai o le wha moe moe sa taupo ina. Wai whai vavale lava mea mātou te whaia. Pe a le wha atasi la ua fio. Na moni ai leo upu o le wha moe moe ua taunu. O le la au o le soifua lea. Wa mātou o mai le atua le nei Sapati wha pitoa. Mo ta māma tina matutua o lau Ekalesia. Mātou te sii whātasi atu le vi inga ma le whaafetai. Mātou whaafetai le ola. Mātou whaafetai le mālosi. Mātou te whaafetai fo. Ona o lo whaatu mawina pea. E lau a fio le soifua lau le lei. Le atua lo mātou ta mā. Whaafetai ngā ruenga le lei le atua sa o lātou whaia. E le whaingo fie le ala, sa o lātou uia le atua. Sa whea ngai ma whainga tā, ma whaafi tā uli o le o langa, a o fuafua ina le whaava ina o le nei Ekalesia le atua. Lea mātou te momoli atua i le whaafitai, a wāna lese noa la ufio, e le mawhai o na o mātou ai le atua i nei whaamanu yanga o mātou maua. Le atua lo mātou tamā, whaafitai tele lava le atua, a waeui lava ina o mātou iai, i le nei vai taimi o le whainga tā o whaamai, a leo o mātou wa aia fua o lau alofa, le aise isi o i mātou le atua o mawhai o na awhaina, o na o loo malu lau pui puinga i a te i mātou. Le atua lo mātou tamā, te le mea mātou te wha le tonu ai, na o lau a fio e te sila fia. Ai le ai fo se isi mātou te o iai wa na lau fio e maua ai lo mātou wha o le tanga. O lea o mātou atu ai o luma le nei tai au, ia e alofa le atua wha mā ngalo o mātou se ma o mātou wha le tonu. Mātou talo le atua ia e alofa, ma ia wha fua loa pea le soifua o ta māma tina matutua o lau Ekalesia. Whapea fo iona e wha manuia le mātou Falefa le tua o lo tapua i mai, i maota malawa. Le tua lo mātou tamā, mātou te tu atu i au luma, le mātou Failauga. Whetalai mai ala ua fio, o le ase upu mo i mātou le nei Sapati. Ina ia mawhai o na tala le whaalongo ala u Ekalesia. Ia whapea foi, o na alu male mana le upu. Le tua lo mātou tamā, o le nāre mātou talo, whamanuia i au auna, whamanuia i tai o Ekalesia, whamanuia lo mātou Falefa atoa, whamangalo mātou se mo mātou leanga, whamanuia mai o Yesu, ona o lausu wafa Yesu o mātou ole mawala au atuai. Amen. Tu te balaki, o lo ia ere whaamtalanga le whitalainga le atua, whaapea mai. Tofo mai, pe o Terese sa atu whaamanianga, ia te o tau. Nei tai ao, e marau atu malanganga whalo alo, malu ki a kono, mo le tau au ino tantu tau langa me suruai.
Wala ria le malo le tanto whapatonga, puna ora wau le tanto tauranga. Whafte tere lo mātou atua, nawa yaso sai ringi le sosio lo tamau a inga I so se vaenga. Na whamalia o mātou loto, le tuwhi tau whauina o whamrianga Tesese na ringi mai. Nei tai ao ai peitai. I eile vaenga wa umane a towhaina, a wale whau maina o lau ngaruenga. I e whamanuia teitau tasi e lanta uma, na lanta ula foina nei tau laga masuluai. Whaonga ina mo lau whiau mo lau ngaruenga e te rea Afio Mai. Talia mai ala mātou I whonga, whaatai tere, whamanuia mai, o noro suafa Yesu. Amen.
Ia atonu e leo toi pose rilo malo tātou awhia. O lea whapitoni nei o lea solea. E awere tātou whaatau e te Tāngata Matutua. Ia o le levo le iau, i o ia te mina i whaatau ai. A o tātou Tāngata Matutua, o lea whapitoni nei mo o tau. Ia te manatu le amata ma ila mato pitanu o Palmerston North. Ia, ila tau o whapenai o le lava mai, o nor whamai. Ia manatu o le avea whai masui Failauga ila tau. Ia, tinana ia Susana Loresio. Manatu e statement tau tangtanga i le tinau. Ia, nana asisinga sa pakuka i olo manto malanga mai. Nese na matanga o fio te nā mai pami. Ia, te nana ia pele e tuale. Ia, sunga ia, tau ina sui te tai, sunga ia simi la wesi. Ia una muta rola io ila teu mai Palmerston North, wori nganga whaptei tere rawa. Ia ile upore tātou ngā Samoa, a ona matua soifua o tangata o na whapele o le toe urutaia lea o se a inga ma se nuu. Whaia masui o le Ekalesia Kosena o te whailoa atu ai suafa o le au mātua po le au urutaia o le nei mafutanga po le nei group o la tau o lo tapa i ai i se tō whā ma se whaurutanga e o mai i se whautuanga mo le Ekalesia ma le mafutanga i Kosena. La mata mai tina pitu matua o le Ekalesia o le tinale ia Pepe le alofi. Pepe le alofi. O le tina ia tupai fotu le urua ia lii e lona lua i ai ia Tagata Matutua o le Ekalesia Kosena. Sunga i le toina ia unga pō, pe sa mino unga pō, o le mātou whai pese lea, ia o le lona tolu lea o le au Matutua i Kosena. Ia, ma le whale tua ia Anita, mulitalo unga pō, so mai ai. Pea foi o le Anita o le mātou so ta inga lea o le Ekalesia, ia le whai so ta inga po le Failautusi. Ia ma le tina matua ia Simeli, o ia lea o le tai o le onga Sapati, Kosena, Simeli, Malautea. Ia ona whai ulea i le tai o le mafutanga tina, pero tau whafonga mai, nei urutaia o le Ekalesia po lau Matutua o lo tai te lo matanga ruenga i Kosena. Mi ia aila le tua o lo whaonga ino lo lato soipua le whale tua i a tupai tasi perera. Ia manuia nei Sapati, ia manuia o tau lau Matutua. Ua vea u whai masui matou Ekalesia Haveli. E whailoa atu le au Matutua pe matou Matutua mai le Ekalesia Haveli. O e amata mai le tina Matutua sei o lava e amata valsu lua tausanga le tina Matutua sei o lava le tina lai e ono su lima yon tausanga. Le tina la le unga whiangai mali vai pou saluni. Le tina ia fitu le uruai. Tina ia Naomi Lawangiangi. Le tina ia le aula tile lemo. Le tama ia pesta tangaloa pesta. Le tina ia fia vae tawaneai. Le tina ia ete sauluma pesta. Le tama ia atapana lio.
Ne te mai a pili kaisa. Ma le tina ia tai fusia lio. O mātou mātua matutua nei ma le Ekalesia Haweli. Ia tatou Falefa. A iai ni au matutua totu pia muli ai pe whaataitai ai. E maua uma le Ekalesia Haweli. Whaftai mo le avuna. Maranata. Te Afio Mai Yesu. O masoe le ingoa. Velo leo e whai masui o le sungal taitai mar whai au le Ekalesia Wellington Samoa. O te whaareo ina ai suafa o au Matutua. Tātou Ekalesia Wellington Samoa. Ia, ta mamatua, te alino, maia. Ole, tina ia iwa, ta vai. E i verti apolo i steimpi. Ta mamatua ia ni pusu, lene, mapule olo. Posao. Tina ia soifua, mapule olo. Ta mai a fono i tumua, fiso ninglem. Ta mai a semi kuresa. Faltua ia taualofa, faltua ia tanga loasa, fa taualofa kuresa. Ta mamtua ia tarioa pita faea. Tina ia funafuti faea. Tamaya faitele fata. Tinaya leu fata. Tamaya ayoluputea, Paulo ayoluputea. Patuea sima mau ayoluputea. To ina ya tuua wato fale vili. Patuea lusi vili. To ina ya tamala pipi solo. To ina ya tito matafa. To ya lawano Maria matafa. Ta kono ya tafe mali fa vai fou malo. To ya taufau malo. To ina ya lotonoa Kosena Vasili. To ya Akinese Vasili. Dina matua ya mausolo Lem. Dina matua ya Lipea Davis. Dina ya Singa Fui. Faltua ya Melemafi Pule. Faltua ya Vaiolo Akiong. To ina ya tamamtua ya Iumai si ave avei. Tina ya so avei. Tia kono ya John Leota.
Te akono ia se ali mali toa, Beato Iosefo. Tina matua ia Salafa I Inga Leti. Tina matua ia Epenesa tua oi. To ina taitai, whaso tauloa, puleia, sulusi. Ia ila tona o leo matutua tatu Ekalesia I Wellington Samoa manuia le Sapati whaptoa.
Vi hele tua I lewa noa o ia whaia. Tātou te mafuta whatasi ai I le nei fuitai au. E mai tau atu a ui na tātou iai I le teimio whaamai. Ia e whaftai le tua I le tūlafua ina lava I le tua lo tō soifua ma lo tātou wola. Mai manatu I le neitai au o mai tau tātou pokalame o vave ale se a tātou pokalame. E yeila u whata ua le tai au le nei. A wā au wa iata ia na iai e yeila u to e fo ilo mafau fau. I nisio te mama tina matutua ua malolo. Mai yeila lau talo pea tala whea ngai malau malosi. Pea mwhauna tātou tūlai mo se teimi pupu e mana tuai lātou ua malolo. Whaftai. Lala mai lalo. O te manatu fo I e fia whata ua awa e ui lava e tau te māsani a tau te tai. Ai mana ia le tau sila mai. Ai mai se I lātou o mai mua mai I le tātou live stream. Ia tātou taitai. O te wala atula I sunga I taitai mātou sosani. Suma I lumai nei. O na tūwhatasi me leo tō wa ao mo tātou taitai. I lātou na tūwhatasia tātou pokalame o le nei Sapati. Suma I tō sunga I taitai. Ia, mātango whie ia taitai ar tātou ngaruenga lua awhe lua sultasi le tātou Falefa. Tūwhatasi meo tō wa ao mo taitai ar tātou ngaruenga. Amen, whaftai, tai tau sunga. O le swafa manu malo keriso, to e whatalo whatuai, ma le anganga mawalalo, ma le whaaloalo I lo tātou tapua inga I le nei Sapati. Whatalo whatu fo I ate I lātou o maua mai le tātou whesota inga po le tātou tapua inga e ala I le upenga te whailangi, mai Palmerston North, I lātou o Kosena, Hutt Valley, ia mai lātou I Wellington e Samoa nei. Whatalo whapitoa atu lava I te mama tina Matutua. Mai lātou uma ua mawhai o na whatasi mai I le tātou whale talo nei I Wellington e Samoa. Mana e lau liliu I ai lātou I au tafa ma e whahalou I ai, e alena. Liliu I le lātou I au tafa, whahalou I ai. Manatu o lena whawhilo ia I tātou e le leo mā moe o le whale talo nei. Ai manatu e ao na whawhilo I atu I lau sunga le whaiwhi au. Leo mā moe o le whale talo I Wellington Samoa. Whaiwhi au ia Henry Yonga Pō. Ma le whaletua ia Teresa. Ia ma le nofo alo. Whaftai mo le whaavanoa ina mai. O lo o tō whale talo. Mo le tātou tapua inga I le atua I le nei Sapati. Manatu le teimi na fuafua ai sa ese a fuafuanga ese mea na moe miti I ai e taitai. Ia le whatinonga I e whaftai le atua. A wae ese a awala le atua ia.
e se awala le tua. Punau mai o wao, to wao mo tātou talo. E pa ia lava oe le tua. Whaatasi mai, ma whaamalama mai lau upu moni mo i mātou. Awa lava nei fua lau upu, ma ia te i mātou i le nei taiao. Amene. Sa iaile, e iaile pese, lau iloa. O loo whaamatala i le tala noanga a le tamamatua, ma se tasi o ana grandchildren. E ila upu whapeo le pese. Papa, se i e tau mai tala a ole lei mea uma. Tau mai tala o aso le lei ua mawai. E iei teimi e langona ai ua fōlinga mai ua mai ulu o tangata o le nei lalolangi. Papa, toe ave au i ana nafi. Papa, i le teimi sa lene nefu ai le leina o le sao ma le sese. Grandpa, tell me about the good old days. Sometimes it feels like this world has gone crazy. And Grandpa, take me back to yesterday when the line between right and wrong didn't seem so crazy, so hazy. Papa, ua vavele suinga o mea uma. Ua lātou whaingoa ina o le so longa manuia au te le loa po le ale sao o lea mea. Papa, se i e toe, tātoe sola atu i aso ua mawai. Se i e tusia ma e vali mai se ata o tausanga o le vavau. Ai mawhaiona e mawhau iai i le tala noanga. O le tala noanga o loo vaai ai swinga. Le swinga o le teimi nei ma swinga o aso la. Le swinga o le teimi sa whaingo fie e mea uma. O le tala noanga o loo tala noa ma iei le tamā ma tuina mai le ola I lona atali I ma lona fine. It's a grandfather who's speaking life into his grandchild. O se tala noanga o mea mautinoa. O se tala noanga e nau mo se mea sili atu. O se tala noanga o le tangata toi ina ulusina. O loo nau e ave se upu mo le tupulanga whai mai. O le tala noanga o loo iei le si o manga o le sona o le olanga. There are life lessons within the conversation. Au te manatu le tai aole nei. A tātou wō le upu le atua. O na tātou maua ila ia e pē fōlinga mai e whape nā foi se mai moanga tā vita la tau ia le whaisalamu. E Yesu winga laewa ai atu iai le mautonu tā vita. Po le ale sao nei mea. O le a tātou whaitau whaatasi, le mau whaitau, le atu wae. Amen. O God, you have taught me from my youth, and I still declare your wondrous deeds. O te mnao i e mawhau I upu. Le atua, na e awa o mai a tau talu ina o tamaititi. Wo o mai foi nei ona pō. Wo o whaali atu au vavenga. Ai mai tau le mau. E te le o mai lor tūlanga Tagata Matua e nofo a ia I lola ia.
Ai mai taua i eile mea lai te whaia. O lau whaalia lea o vāvenga ua whaia lea tua i lau o langa. O lea la au te lo le no nofu whaatasi nisi. If you could just entertain me for a moment, tell someone next to you of a miracle of what God has done in your life. Se vāvenga ua whaia lea tua i lau o langa. E mwhaina ili liu tangata nei au tawha mai whaasoa iei. Se vāvenga ua whaia lea tua. Tato awhia, o uofo pēr tō le talanoa o tō Tagata Matutua. Ole, mānei ole a watu ole awa noi nei Tagata Matutua. A wā se a mela e tala noa isi. Se a mela e tala noa isi. A lena u whai atu. Tala noa I vāvenga ua whaia e lea tua. A e tala noa I vāvenga ua whaia e lea tua. E le lava I la se awa noa e sto e sao mai e isi mea. Pea e tala noa I vāvenga ua whaia e lea tua. Whai tau, whai upo suvalu. E oi toa ina ma ulusina, se iau whaali atul. And when I am old and grey, O God, do not forsake me, until I declare your strength to this generation, your power to all who are to come. Le sono leolanga, life lessons, that David has observed and learnt from his childhood. O mai moanga tā vita mai lona I titi, o lea o mai walata atu I lona matua, lea lai ere pōlenga tā vita. O le sono le olanga, e yeilana vaenga e whamatua ina ai le tali atu a tā vita. Le lai nau tā vita, a o ina o matua, e mawhai ona o tali se tali e yeile langona ua whamatua ina lau tangata. Pe ua vea lau tali, matali e tau atuai, e ui na matua tausanga, matua ia langona, a ele I matua le tūnglanga o le mawhauwhau tu load whamtalanga. Le sono le olanga, ngā luenga mātango fia le tua I loo tō soifua, ma lo tātou wola. David is very open to God. Ona whapele o tā vita I le atua. Le atua, aua e te tūlafua ina au. O leo te waa I atu I le tausanga matua. O te le fio o atu iei. Aua lane e tūlafua ina au. Tagata Matua ma ulu sina. Ai o te whai atu a te oe Tagata Matua. Toi utaia o le ngaruenga I le Falefa. Whaasoa, matau le tala o le mana ma le vāvenga le atua I lauolanga. Au e te popole. Au e te popole I tūlanga o lo I ele Ekalesia. Ai popole oe I le tūlanga e a vea oe ma se tasi e tau le tala o Yesu I le tupulanga whai mai. A vea oe ma whauwhautua, a vea oe ma se tasi o te whaalongo atu ai na le pauar mela e sau ia oe, whalangolango I le atua. Pauar mela o te whaalongo atu I atu oe, loto tele I le atua. Pauar mela o te whaalongo atu I atu oe, le a whaina. Pa u a ia e toe tū. Ia e tau mai a te au. Le tangata o lo sau
i le tupulanga talavou. Tau mai a tau. A wo atu le matua. O le manuia o le ato e fo'i mai. Le ato e fo'i mai. A wau te tonu o nai te nofo ma le manuia o le atua. You sit with a wealth of experience. Lo loto whamanuianga le atua i lo olanga. O le alaua wa ai tāvita. Maina mai tau e tāvita. E iaile le fia pe a ho'o ina matua tangata. O le alai mana o tāvita. Ina ia pui ma leo ia te ia. Po a lava tū langa e o mai i le tangata matua. Ai mana o la ia leo ma pui. O fiu e so e po a ni mai moanga o le nei mau, whai pa sutfitu ma sumar valu. Ai ta ua ia te au upu a te mai tai perfeta. O lo o iei lunga le screen. Whapea whamtaranga. Na ia wa aia. Ta vita lea. O le toa tele o te ngata mātutua. I lona sio manga. Sa le fia. Ma o ia winga le fia. Sa whaatupulia atili ai. I le whao popo i ai o la tōtau sanga. Mai tau ai. O le wha mai tāvita. O le ngata ina matua. Ai ina ua whao popo ai fo le si tau sanga. Pe wa atili ai a ona le fia. Whaman mole, le liu lau tua oi mai atatasi ai lau tua oi. Wa leo kau wa ai aku le fia. Whamai se tasi mai moanga. O winga le fia. Ia winga ia, nare tolu leo a watu o le tai ale nei. A winga le fia o Tagata Matutua. Tūlou le whamtalanga. E le lava le ono sai. Le lava le ono sai. O te loa lai no nofo la vaenga le pito le whapea. O ngaka o malai o le piko la. O le si mai moanga. O Tagata Matutua tūlou. E le anga le lei. O te le i oe iai pat o le mea lai sau. O te le i oe iai a wa peona sau nola vea i o Hutt Valley. Ma Palmerston North. E lea o maua le tūlanga lea. Tolu. Whamai o Tagata Matutua. E le whamangalo. O le vaenga la lea. O nofo mau mawhau. Te le i o le awhianga. O le whamangalo. E awhia i lo soifua maloloina. A awhia i foi lo soifua whaaleanganga. Ma nei whailau tua oi, whamangalo loa, ma whaangalo. Whailau tua oi, O le maalia le mai moanga i le tai ale nei. Sa iei le Time Magazine o le tausanga lua afe sururima. Ia mai moanga ia i le nuuleo Iapani. Na mauai, e lua sfultolu wafe tangata e ono sfulma le lima tausanga i lunga. O tangata ia, na molia uma, ona le soli tu la fono. La kau ke ngofo mai le ai, e le whapenga mako. O ke mankoe ar kala fole le fili ar kama le maua. Ia ngau kau ke lor kau loko. A le tau mai ia tau. Hang on. Pe ia le mele fe mai ta vita o le moni. O le tau mai ta vita. Na whaapea o la e wo matua i winga whale tonu. A le wo olo le ono su lima na ilunga. Pe wa tili e na to e fo i tua le olanga. Ia, mālo. Peo nau whai atu. O le wa aia tātou. Toi iu tai o ngā ruenga.
Toi utai o ngaruenga. Lava tō whā. Lava sile mamao. Lava fo ile mafutanga i le atua. Ala whanonoanga i le ariko ale tasi. E le ingata i Apani ai o fo i kōlea. Na maua i fo i Tagata Matutua o soli tu la fono. A whai e te loa se soli tu la fono le tatou malu i le tai aule nei, ta talo mo ia. A whapeo nai le te tongi atua i ana koko, ta talo mo ia. So David shares his honest desire to guard against evils that come with old age. Ua te talo la tāwita. Pui mai le tua. Nai le anga e sau. Ma avea iau. Ma Tagata Matua. Ma vaai aile whale tonu. So we will go through and you'll see what David is trying to tell us. E a mata alare mai moanga tāwita. Toi wha foi i a tātou. I le ata i a manino lona sila fia o fōlingo le atua. I te tono le salamu e fitu sutari tasi. O lo e mai tau winai. O lo tam whai tāwita. E a mai se ata manino le atua. This is my God. O le atua lea. O le atua lea o te taritonu iai. Mau taritonu fo ia le tua nā o e le tai ale nei. Whamaile, whai upu e tolu. Whai tau, o la upapa. Amen. Whai upu e tolu, o lo e mai tau wai, o le papa e yeilo na malo sianga. O le papa e mawalunga. O le papa e le sao atuai sesi i le tūlanga whaingo fie. E le o ngata i le papa o i o le olo. O le olo e le mawhaiona e sao atu iai. O le olo e ielona nau ta inga e tu ma maofili o le lalulangi nei. Lea lai whamai tāwita. O oe le atua. O oe i lau vaai. O oe o lau papa. O oe o lau olo. A manino la lau vaai le atua i tūlanga na. E le awanoa i la tūlanga matanga. Ma le soli tu la fono. A wā lai te loa le atua o ia o lau papa ma lau olo. Whaila le ko inga ngai ke rua ngofo. Whai ei la tau e o tafa. O e koe whaki ngā inga mai a o le. O le akua o lau papa o ia o lau olo. O le atua o lau papa o ia o lau olo. Wainga lona lua. Whai tau, whai poe lima. O loo wha moe moenga. Whamai whai upo e wha, loo atu ae, ia e wha ola mai a tau, ai lima o lea mio pā a, ma le saua. Rescue me, O my God, out of the hand of the wicked. Le tai aule nei, o lo tātou wha moe moe o Yesu. O lo tātou wha moe moe o iei mea malava. O lo tātou wha moe moe i le tātou se e atu i le traffic lights al malo. O ia o lo tātou wha moe moe. I suinga o le teimi nei tātou te iei. O ia o lo tātou wha moe moe. Mai ta māmatina. A o wa ai ate oe. E ta tauna o wa ai ate oe. O wa ai ai fōringa o le atua o le wha moe moe. Au ane o vai ate, o e lai te whapea mai, wau lei loa. A wai nai tau mai a tau, e leo manino lau ata o le atua. Whailau tua oi, ia manino lau ata o le atua. A wai nise tātou, e manino atu elo tātou sila fia o mea lai tupu Samoa, a ele e manino elo ata o le atua. Nise tātou e tele sila fia le HRPP ma le fast. Ai kwa le aia se fast i le tuspaia.
Whaupe fitu, whaitau. Ole malu malosi. Ai alu salamu e whasuru ono. Ole mea lea tātou te le whewhewe ai. Ona o ia, ole malu malosi. Salamu e lima ono sulua whaiupe walu. O lo tātou malu o le tua lea. Ai mana ia tau. A wai whamai tāwita. O oe. Ele o whamai tāwita. O au. A wā e tele a tātou. I o au wā. O au wā lea mea. O au lea mea. Ai whamai tāwita. O oe lea tua. Tagata Matutua. A tātou o le tātou matua. Wā te loa e whaiasina ma mau mo au ai. I ase aso. Ia e tau ave ale lea. Le tūlanga lea. O oe le tua. Pe whaingatā o oe le tua. Pe whaingofie o oe le tua. Pe amanuia la o langa o a. O oe le tua. A o ina tupu whaingatā i o tātou o langa o le a. O oe. Amen. O le ata la lea tāwita. Lai mana o e manino ai tangata oma. Le lana amai e lor whaipa sulfitu ma sulmadwalu. A la tātou wa ai le talia tāwita i lona taununga. Le tua. O oe o le malu, o le olo. Le ngata i nā o oe le tua. O lo u wha moe moe. Ai te wa ai la ia. E sui e tāwita. Sau mai le ata o le atua. Sau lola ia avervi inga i le atua. E a pēr whailau tua oi. O au te whi ia le atua mo oi. Vi ia le atua mo oi. Mo i lava ngāwe vesi ka aungei ai vi ia le atua mo oi. Whaitau. Mana ia rupu e le au noa. E le fuafua de kau. Ai whai i teimi uma. E le au noa continually. O le mea e whai pēr le vi inga i le atua. Whiupoe walu whaitau e tumu lava lau ngutu i lau. Ma lau whanene enga. Aso uma lava. E leo whamai na o aso timu. A lai whamai o aso uma. Pe te mai vi ia le atua. Pe te tau mamau mai le atua, ia vi ia le atua mai foi mai le atua. Pe ale lava whasoa vi ia le atua. Whai upo surfa, whai tau. Amen. Tā wale vi ingo le atua. Awa a tātou le vi le atua. O nā matalo le iona. Tā milo mai te apolo iai tātou. Whaipolo su lua whaitau, o au foi. Toi whaitau, o te whaipe senga ia te oe. Mana ia, whao ngātā leni mō le atua. O lena uwa ai i au whaipese ena pepese. E ni se talavou, e ni se mātutua. Ai whaftai mō le whao ngā ino tau siufonga mō le vi inga i le atua. Whaitau, e alanga fia o lau ngotu. Amen. Alanga fia. So e tau mai e tau. A o pese le atua, kua pese mara fia. Le lalau whai atu. Ngā wakole point. Pese mara fia. La tatu ola se i tatu pe pese. Pese mai la malau fia. E moi lava ngai whailau mask mai wha u mai kua lau mask. Ya vi ia e lo pese anga sala
Ia vi ole whawava. Amen. Amen. Whai tangata nei o tawha mānei o lau leo. Mānei o lau leo. Mānei. Wa ngatare vi inga e ave tā vita. O na ave lola i e tā vita. O lana mana onga i le tua. Whai tau, whai upo iwa, aua e te... Le suinga o le malosi. Wa vai ata vita o le toi mawhai, e loto a iai au at le toi mawhai. Nau atu a iai, o le mea sa whainga o fie mo mua au a whainga tā. O le mea sa le alu uma i ese manatu, ia le ua whainga tā. Alu uma i le malosi. Whai upasulua whai tau. Whamai tā vita, le tua, whaman mole, au e te mamau. O lailo le leia tā vita, o ia. Malama lama le leia tā vita, a mamau le tua, e mamau for meo o ye Josefa. A mamau le tua, e mamau for meo o ye Pesta. A mamau le tua, e mamau for meo o ye ia Tapana. Oe mau mai. Pe a mamau le tua, a o te mawhauwhau, e isi teimi, ua whama maua e tātou mai le tua. Whailau tua oi, au e te mamau mai le tua. E le tātou la unga lai tai aule nei, ua e maita wai, o le ata, manino tā vita le ata o le tua, manino tā vita i le vi inga i le tua. Manino tā vita i le manaonga ma le tarusanga na ave i le tua. Ai te nofo mai mawhauwhau. O lea tonu an me le tau sau ai tā vita. Toi whaitau tātou mau, lea tua ai, na e ao mai a te au. Lea tu ai, aua. Na mana o tāvita, ina i ei loa e oe mau, ana le se noa Iova. Ana le se noa le tua. Tātou te le au lia mai, aso whapenei. Toi o omia tua e tā vita e whai upo e sulma le valu le mana onga. Le awa noa i titi in toi awe e tā vita i le tua whaman mole vai mai o le la Yesu inga i le wolanga. Aua e te tū la whai mai a tau. Aua e o ina toi ina maurusina. Se i o whaali atu loa ao i le nei tupulanga. Oh, hang on. Le alaifa mai tāvita. Le ai e te le o loi lau matua e whatatali lo e te oti. E te o loi lau matua. A vea oe ma se tasi e whao le awa noa, e tala noa ai le tupulanga le whai mai, i le lei o le atua. It's not good enough that you just get old and then fade away. O mai tau i tono nganuenga Samoa. A hao loa le matua, o na tūtū lore o nei Tagata Matutua i au tafa, au te whai loa atu ma le nganga mawalalo. E le i uma atou nganuenga. O le tau ngaluenga, o le sosoani i tupulanga whai mai o le Ekalesia. E leo mana mia la e te whasea mai. E mana mia lau fautua mai le lofo le tua i lo o langa.
le mālosi, ma le mana o le atua. Manino ai le vai o tāwita. He leo se teimi fia le tausanga matua o soifua. Na fefe tāwita, o le atu ua ia e le atua, ma o le ale fia ai o ia e pei o isi Tagata Matutua. Na ia mai tauina, ma le fia mai o fili o le ari. O le avenga la na talo i tāwita. Le lai manino ai ala ia le whai upo e sulmar valu. Tagata Matua. Whahali mai a tau. Le a ao le atua. Whahali mai a tau. Le mālosi o le atua. A uwa aila ia te oe. Oe le Tagata Matua. O uwa aia la le tūlanga na ia te oe. A oe o atu lau matua. O wa aia i o oe. O e tau mai a tau, le talavou. Le a ao le atua. Le a ao tam tau le atua i le mālosi. Le mālosi ma le mana o le atua. E ma whai ona, whai a swinga i o langa o tangata. Whai upo e lusu tolu. La uma, wha malulu atu iai la tolo. Whengai ma malolonga nei taimi. Whai upo e lusu tolu. So which you have redeemed. Whai taule whai upo e lusu wha. Your righteousness all day long. O nofo mo mafo whau. Lewa o ma e toi whai mei ata vita e vaenga mna muri. I le upu wha Britannia, redeemed. Upu wha Samoa, whaolaina. Lea lai wha mai ta vita. Lea tua. O te popolea. O te popolea lela o matua ma o whaalia winga le fia. Leo te toe whaamano e toe whaamanatu mai a tau. Iosefa, vaai. Vaai wo uma na whaolaina oe e le toto pa i o Jesu. Toi foi mai e la i e le tūlanga foi lele. E leo se mea o te whaia. A le mea wo uma na whaia Jesu mo au. He's already redeemed me. A whailau te foi whaapea. A e whautua mai a tau i alu roma e alu ai loa. A e whautua mai a tau whaapea. Talavou. Tu mau i le atua. Ono va iei lola ia le a ao le atua. A wā leo te taritonu. Wa uma na tongi o laina au i le toto pa ia o Jesu Kiriso. Le ngata lena. O le ami o tonu o le atua. Le ami o tonu o le atua. E le ei lasa o ami o tonu. A le ami o tonu o le atua. It's his righteousness. E tāua ia tau e wha lima e ona whaungare upu ami o tonu. Ai tāsia le ami o tonu. O lefa matala ai le sovereignty of God. Le pa ia o le atua. Ma le mamalu o le atua. Ma le whaola tanga le atua. Tagata Matua. Toi u teia o le Falefa. Ia e manino. Wa umana tongi o la ina oe. I le toto pa i o Jesu. Ia e manino. O le ami o tono o Keriso. Le ami o tono o Keriso. E kawa o mai tātou. Papa. Ese le whaingatā o le olanga i le taimi nei. E moni e papa sa alofa moni matu mau whaatasi a inga. Sa tutu whaatasi po le a lava whaingatā. Papa, whamai o lātou wholwholanga.
o folfolanga sa whai o mea wha maoni. Sa wha maoni e lātou folfolanga. E le na se mea na tautalai. A le mea na sa vali ai. Papa e moni ea sa puno nou o lātou ulu matatalo. Papa, mama, Iesu o lo i whaitotoa. A o le alau sa i tala vou whai mai. Ta mama tina matua, tō lo pulou ia te o tau i le tau tua ina o le atua, ma lana ngā ruenga. Ai tu atu iau au tawha i le neitai au. Whautuanga ar tuspa ia. Ta ngata o le atua. Sa manino ia te ia le ata o le atua. Sa nau e vi ia le atua. Tu atu i nā, ta pena atiri ei tātou, mo le langi mai le ola e whawawau. Amene.
fia tūlai mai mo le tātou talo. Vi ia lava oe le mā moe, na lava ina lo lātou soifua ma lo mātou hola. Whaftai le whaavanoa ina e lawa fio le nei aso, whaftai e le eise me whaingatā ia te oe. Whamanuia te tele mai oe le atua i o mātou ta mā ma ti nā mātutua. So soani lo lātou mā losi, so soani i le lātou whaasoa, so soani mai i le lātou whailua mai o le talo lau mā losi, le talo lau a au. Tātou ma oe le nei Sapati, ono o Yesu. Amen. Eta